Samuel nihna bung 21. Saul suante thah in a om uh. Huan David dam lai in kum kizom in kum thum kial a kia hi. David in Toupa a dong a, Toupan Saul leh sisan suahmi a inkote ziakin amau Gibeon mite a that ngal ua, a chi hi. Kumpipan Gibeon mite a sam a, a kiang uah, Gibeon mite Israel suante ahi kei ua, Amor mi khosuak sunte ahi uh zaw uh. Israel suante amau kiangah ana kichiam khin ta ua, khin ua, Saul in Israel suante leh Juda suante adia phatuam a ngaih ziakin a thah a tum nak hi. David in Gibeon mite kiangah, Bang ahia ka hon hihsak ding? Toupa gou na vualzawl theihna ding un bangchibang in hihdik thak nawn na ka bawl dia, a chi hi. Gibeon miten a kiangah, Saul leh a inkote dangka leh dangkaeng ka la kei ding uh. Kou ziakin Israel ah mi kuamah na that kei ding uh, a chi uhi. Aman, Na gen peuhmah uh ka hon hihsak ding, a chi hi. Amau kumpipa kiangah, Hon hihmangpa leh Israel a gam sung himhim a omlou ding a dia hihmang hon sawmpa tapa sagih hon pia inla, Toupa mi seh Saul omna Gibeah ah Toupa ma ah ka khailum ding uh, a chi uh. Kumpipan, Hon pe leng a ke, a chi hi. Himahleh kumpipan David leh Saul tapa Jonathan kikal ah, a nih ua kal a Toupa kichiam na ziakin Saul tapa Jonathan tapa Mephibosheth a hawi hi. Kumpipan Aiah tanu Rizpa in Saul tapa nih a neihsak Armoni leh Mephibosheth a pi a, Meholah a mi Barzillai tapa Adriel, Saul tanu Mikal leh tapa nga a neihsakte toh Gibeon mite khut ah a pe khia hi, a pe khia a, mual a Toupa ma ah a khailum uhi. Huchiin a sagih un a si khawm uhi. Buh lak hun, barley buh lak pat lai in a that uhi. Aiah tanu Rizpa in sai-ip puan a la a, amah adingin suangpi tungah a phah hi. Buh lak kipat tung apat panhuai siluangte tungah van vuahtui in a buah tanin sun chia siluangte tunga vasate a tuk ding uh leh zan chia gamsate khoih ding a phal kei hi. Aiah tanu Saul meinu Rizpa thilhih David a hilh uhi. Huchiin David a kuan a, Philistia miten Gilboa a Saul a thah ni ua, Philistia miten Bethshan mun lian a a khai uh, a guhte uh Jabes Gilead miten a va guk lak uh, Saul guh leh a tapa Jonathan guhte a la hi. Huai apan Saul guhte leh a tapa Jonathan guhte a la tou a, a khailupte uh guhte leng a la khawm hi. Saul guhte leh a tapa Jonathan guhte Benjamin gam a Zelaha a pa Kis han ah a vui uh. Kumpipa thupiak dungzuiin a hih uhi. Huai khitin huai gamah Pathian a lungkim ta hi. Philistia miliante douna. Philistia miten Israel mite a dou nawn uhi. David a mite toh a va kuan suk ua, Philistia mite a va sual ua, David a bah mahmah hi. Isbenot milian tapate laka khat a teipi gikdan dal sekel 300 namsau thak kuah in David a thah a tum hi. Himahleh Zeruiah tapa Abisai in a hong hunkhia a, Philistia mi a sual a, a that ta hi. David miten Israelte khawnvak na mihsak louhna dingin kidou dingin ka kiang uah nang zaw na kuan nawn kei ding, chiin a kiangah a kichiam uhi. Huan hichi a hong hi a, Gob ah Philistiate toh kidouna ding dang khat a om nawn hi. Huai hun in Husat mi Sibakei in milian suante laka khat Sap kichi a that hi. Philistian mite toh Gob ah a kidou nawn uh. Bethlehem mi Jaar-Oregmi tapa Elhanan in Git mi Goliath an unaupa a that a, huai mi teipi tuh a siam kolpi bang ahi. Gath ah kidouna a om nawn hi. Huai a mi khat a san a sang khutlang khat tuaktuak a khutzung guh, a khe lang khat tuaktuak a khezung guh, a vek a 10 khezung guk. Gath ah kidouna a om nawn hi. Huai ah mi khat a san a sang, a khut lang khat tuak a khutzung guk, a khe lang khat tuak a khezung guk, a vek a 24 nei a om hi. Amah leng milian suan ahi. Aman Israel mite a va chou a, David unau Shimei tapa Jonathan in ana that hi. Huai lite Gath a milian suante ahi ua, huchiin David leh a mite khut in a si ta uhi.